hendu kejongi baru Deputi Siam Nalot kita jadi kimat jingdawa nakalian kisanse kilabu mata sarkar lembaga safe neutral mission nakalian kejongi ke JRC nak empau yang katukan nakali kimat kamtam hakabaide baka jingsni pula kamu surau nadu na isjaidia syadu syapurian terda kajing ikran pada Deputi CM pula tempau ba mentahi ya national highway like tibe chakan hai bangpet dah kaju ke poru pula tempau yang ikinong ilam ba nagaliang ka sarkar kala sanction hadu new prokulur ban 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 siang rong na ban black carpet tingna ya kunil surat Malaysia ban repair andre ban siang rong na nadu na puriang syadu sa isjaidia tak baru ngila tempau ya kajing Islam jong kajing teh ya kawena ka yau apa janjahil kita ka deka yau musian tanah kalian Deputi CM ulah kerana saya ba kalian jokowi padan jikti eh lakane ban laku ban syukia ban budin yang kini kimat jingdawa